Mityeng tabiriba pumnamakpu khurumjari namrata gurumayumna taramna okchari sandokchari bathoram asi Impact TV gi entertainment news kaya gi paudam puzarakliba Mami Mapao gi thoramni ngasi Mami Mapao gi chama humfu nipan raksuba episode asida kari karamba Mapao sing puzarakliba gi haibadu miyamda thamjage BAFTA fanglaba Manipuri feature film Bung theater singda utpahokhibagi Mapao Mihul the Heartbeat Manipuri web series March 15 YouTube ta upload tauragani haibagi Mapao. NEIFF 2026 Manipur gi ahum suba edition March 18 dagi numit nini chupna pangthoklagani haibagi Mapao. Aroi bada lamtagi thanil numit tagi numit mangani chupna chatharakhiba yausang kumhai loisin khibagi Mapao. So guys, ngasigi ahanba Mapao da puzarakliba asi Lakshmi Priya Devi na direction piba BAFTA fanglaba Manipuri feature film Bung hawkiba March 6 tagi laibag asigi oina theater singda utpa hawkibaga loinana film asi Manipur gi oina su March 3 tagi lamfel sana kaithel da laiba Tantha Police Cinema da amadi March 9 dagina Imphal gi kakwa da laiba Visal Building gi QMax Cinema Hall da utpa hawkibagi Mapao asi miyam punna mityeng taminasi. Lakshmi Priya Devi na direction piba BAFTA fanglaba Manipuri feature film Bung laibaga sigi oina hawkiba March 6 tagi theater singda utpa hawkre Manipur gi oina su film asi March 3 tagi lamfel sana kaithel da laiba Tantha Police Cinema da amadi March 9 dagina Imphal gi kawa da laiba Vishal Building gi QMax Cinema Hall da utpa hawkre film asibu yengluba miyamna film asigi matangda tongan pa positive comment kaya pinarakli film asi miyamna book my show da online ki khutang da ticket book tawagi khudong chaba su piri I mean Sanjoy Benas Chagobon Tera Lokopom Lekai dagi ko but there's a hojik say you are one of the most the emerging music director in Manipur film industry haibetare adubu hojik say kai haigani akogi bung haiba films na akogi second to Oscar haibetare ka BAFTA award ka sumaina fang ki matam sida haitare as a person who is working in the Manipur film industry haibetare ka sige sa kari fawi and then ngasi yenga doriba kano se films se sige damakta kari expectations still lay adugi matang tang haibi sige haiba bung haiba film se magi tholakpa advertise haitare ko sige tholakpa sida akhoi jam yengning anba amadi pohalle aidi yengaga kari kamai to no di khangdri adubu angang sina yamna yengning anba magi mawong matawse sijana yengning bam di pohalle ba aduduna ai sama hoi matam je kai tokcharaga adum yengba lakcharini. And then to the team of akogi kenogi bungi haibetare ko entire team entire crew entire actors actresses directors producers mayam sedi you representing Manipur film industry haibetare ko kari message beginning last one message se akoi su tholakadaba tungda tholakadaba film mayam se magi mong matawsi yengaga kamai taraga si hamuke na saukhatna naba je puthoni haitare aduna sigumba magi message ai chungang khangdri film je kem yengdri aduna hojik yengaga horen amuk tanja yeng kandong haijaragi kogi handak BAFTA award fangkraba kogi bung haiba film sing asidi finally oini yengdore ko ahan ba yengbo oiga doira adoi batar ga di kari expectations tawraga no hojik lakpiri bese adugi matang tang haibi yamna nuai do ba male ba ko film se darane ase yeng bandana angang ti shan taw ga da ne hojik se ko taw da bida suti thado maga lai ne ba Sisi ahan biyeng balak po oy do ni bako summi na yeng na bada comment piyak pada am nungay am funny oy boring oy ba part ama bu yaw de hay ba da thabak lore ba ise thabak mafam dai direct ni bala ise yon da thong kai thinala ga hay di am yeng bai chang do support to bu su oy na BAFTA da fangi ba do dogi akoy Manipur ma sen support to na dadi kana taw na ni atra dogi si habitang yeng waragi atai chatra si da di yeng waragi la abani ngase brother ai giming na kano like cram tension kuman aina kong wadagine expect budi yam tawe id akoi award amaju phangiba akoi international oina phawgiba mani ina adubo akoi gi hoji akoi gi keno social media da akoi gi phone da kai da internet ta tumina huran chithi taraga kaini video masa namba sumba je tahonjaning di haita ai gi mota ai gi ming masnam bijurani ka we ai thangmai ban college ke tagini ai koi working party adum sida cinema tawbase adum yengi adubu bung haiba cinema sinane akoi da tongan ba inoram piri world gi oina
award phangakpa haibse Manipur gi oina phangakpa ji yengning banane na hangai ticket phangdaba adai na han laga sida ka aga ko yengba laiba akoi group oina working party ne afaba film de yengba kanai film da afaba mami ta budu ba khoina loction si adugi mathakda sida toiba se hauji Manipur gi irang ama su lairi ko kuki ga adu ada na mayam ama sigi crisis to ngana thamaga kuki angang amana film zero ro ma lauraga Manipur gi film award phangakpa se aduki matik chokthok chaningai ni khoi amatoida nungsi janana laimina bagi message se piningi aigi wakhalo BAFTA fanglaba Manipuri feature film Bung asigi director Lakshmi Priya Devi yauna film asigi team bu Mami Mapao gi maikai digi thagatpa amadi nungaiba phongdokchari loinana makhata nasu hena mai pakpa purakpa oibiyo haiba wafam thamjari Dream Production ki makhada KSH Gyananna direction piba Dr. gi sinfamda lairiba singi journey da yumfam oiba Mihul the Heartbeat hariba Manipuri web series asigi makhata ba saruk sing lakliba March 15 dagi YouTube da upload tawragani haibagi Mapao asi amuk miyam punna mityeng taminasi Direction Makada Puthokpa Mihul, The Heartbeat, Hairiba Manipuri web series Asigi Makataba Saruk Singh, Lakliba March Taramangadigi, YouTube to upload Toba Horagani Hairi. Dreams Production ki Makada KSS Gyanendra Miyamna Gyanan Haina Khangnariba Director Asina Direction Piba Mihul The Heartbeat Hairiba Manipuri web series Asi Dr. Gistin from the Lairiba Singi Journey the Yumfam Oiva series Amani Manipuri web series Asida Dumga Priyo Sorokaibam Michael Chokjom Lewis Sorokaibam Mutum Imocha and Srikan Armos Ningthaujam Pritam Longjam Malem Ngamba Pukrambam Rina Sapam Nancy Ria, Tanya Takhelambam Amadi, Baby Manga Levina, Saktam Langli. Again and Hanmaka, thank you so much for your time and then congratulations. Yamna successfully akogi Ihul web series se putok rof matung dai tar next project oina Mihul se mo putok na Mihul gi success stories me am khakshu akoi da tabu su fangjere. Ado again and Han bada ina khangjening base akogi Mihul hari base akogi kari story the best wono kram makhal gi story the best orga akoina number adugumba web series no have sigi matang dam tang haibi. Mihul gi kano se web series gi matang se wari sar diam sang gre ne ado samnapna kano aingonda haijo hairagadi aingonda hana simak tawgani haibagi haidi pre plan adagi kano expected tawrude kano ihul de ai hana dum aina kano pre plan ama dum tawge bako ado ihul si tawrubadagi sigi credit or fencing haitar and my students like tawgi bado adum overall haitar admaina proposal ni am lai as kano gi hadi engineering student adagi atopa art ki line de leibasing chu adagi fashion ki line de leib nang smile later de akoi smile taw view dain adu mai mam lakre aduga samjilabada mihul ji kamai taw ga matam da hauze mihul ji da yawri bangang ama main cast kano se Michael ji mama sama se hauze Jenims ki student ne bako MBBS student ado ai ji mogi program am taw boda ma yam surprise oina thengnaba matam ji da mana proposal am khak tawrokhiba tawbai means sarsi ihulgi director natra guys mind tawraina mani haiba natraga su id mi duna ingon hangak panina I should appreciate taw but ai adagi ma sin number lownare aduga yam thajadana noma call tawre sar is mine art ki line is interesting like ai ngon ngak padu ai kaino kamaina ga haibadu ngasai kaino da moigi life study adum study gi busy adum oidana kamaina art si pama mino guys mine khal o tawdi related to loi oidana ko de ma thengnar matung da moigi senior sing khangnar matung da kano sar yar ga di akoi gi su need use si thaba student sing se moina thengna ba struggle ade akoi gi behind story moida mayam laidana awa mayam na di kano ma da doctor tangre doctor over he khanba adi manung da moida lyric ki matang da pressure lai ba dagi samna di one time tharaga first attempt da khanba is the wide na ado hanjan taroka na moida adu mayam moi si wari lining bagi kainom tawre de se ai noi matam gra di break adum pi ba haitare choina khanjilu de ai gi life ta di hoi ai series amani di tawge habagi dream de lay adubu kaino ai pra confirm di oigiro hairaga matungda ko na moiga pause phawna kana moigi real story keng sum tarak pasida aingonda interesting oirak pado adagi hauzik akoi gi storyline pairi basi so
मासो हजिक कनोगी जेनिम्स की स्टूडेंट लोइग्रे मादिको अदु कनोसे दिनेश से अदुगा होय कनोगी series sidadi magi oiba nickname tongan ba mamuk adum tawne adudi maming hause hairoge hayeng adum mayam ubada khangane admaina maga wari si sanar matung te fare tawrase adudi hai tawkan sida moigi wari sing si tarakan da ingon yam nungai bado habadi o akoina khalambaga adagi moina lairami siga harga daidi aina car sing se moiga tinhan ba holle adum 6 month kumba adagi 1 year makti phade adamaina kano aduga akhoi leibaki irang gi mamang dane akhoi prepare tawbodi aduga leibaki irang manung sida so adum cooperation de adum pinabado adamain toroga moina su am phasana cooperation pire aina su phasana piraga adamaina haitar moigi khallaga men oina moigi life tune ba aina na thangliba khong thang duna nungsi kanangi mapao purakliva ho ho series tawbase adum ihul dagi hona adum why haibadi nate adum just pressure adagi money loina mathau tai na demo pulli basing tu dai student ngak tane ba adum moina hauze moi samna hardi kaino kaini haidi job taw da quota mind toga koi da financial mateng pang pasnate just moi di student ne ba moi boys to ka uning moi haidi bu moi phajana adum hard work tawi masa thang do lai financially natraga so adum morally ma'am support adum corporation ma'am di tawne adum la pane same things that mana na ihul gi mathang da mihul si so atumak atum oye ba habade khoi da financial thadar na laite adai kaino sponsor adubu yam nungsiba amna sida khoi gi cinematography sing haitare se men hoina aigi manam rigan ko mayam na dum khangabani adagi atopa khoi gi monish adagi joy cinema moi se dum just am phasana ke hani akhoi gi student sing akhoi na tawnari badu urakana moi nung sibagi phasana dum corporation pi badu e sini ade du have later dum just moi na samga adum phasana ke hani akhoi gi helpful oi badu adugi su ngambani adum mai na ngasai pot la matung da akhoi na kana uma kharana dum hai as gana nang kaino se mihul si so dum paisa khidang sel lak na ba haitare adum kaino tawba adi film on tho adu dus mai hai suggestion adum mayam hojik web series adum film on bus leidana aina I don't I adum makti pamde series to series ki machat ma adum leija sanu hairaga adum main toroga akhoi se preview di tawre just checking hai di kaino manda public ta sin na bai se di aran ba natraga ya ba da ba yawrum gas nungai te dana adum main tawda gaina akhoi gi hai di punmin na gi ba mayam do cast and crew ma khai do mok tang di pun se ai friend circle ma khai ju yengmina se hairaga akhoi ja ahan ma first day jenims ta dum ai di jenims ki kaino sida mafam sida gi ho bone ba aduna aina mafam ji kon lai khrum jaraga ya adu da aseng badi adu da yan han ba premiere tawge khan bane ado adu somo khidang kaino marak ta hadi kaino oi khutong sa phangi da ba dai tan tha ra tawira ko tan tha su yam nungai ma moi da gi su yam phasna helpful oi gi matam da khoi show ani hung ka pa se moina da gan sugum ba sa tra myam gi taw tar de khoi na su da gan ngi da mak ta ga ha yam phasna adi offer taw bi rak pa da gi khoi da mateng pa ki ba yam lai re main tor matung si da khoi se jenims amuk tang di kap sam tam jenims ki moi gi sai staff nurse doctor myam yaw e ba khoi du hekta khoi na film number khoi khak tan kai su ngam moi ba manung da lai ba myam da gi official channel gi permission lobor everything adugi hairo di moi phasana helpful oye ba ko aina ai hadi aina ngasi mihul du myam da present taw ngam mi moi yaram dra ga ngam moi da ba do dum public ki nung si ba su ma thau ti tai ko adum main tor ga khoi si kaino da jenim sa mo khoi se mai na ut le adum mamang da hana aina marak si da kitang haijaning ba sina episode ani thadok ra matung da khoi si lepe ba ko lepa se mayam sel tan bagi sel phang bagi din natte matam du da khoina main oina focus to was students in the disturbance am toning da ba hauji mak so khoina coming march ki date 15 da thadok to is exam loina ra pagi timing aduga matam zo khoina 15 hai sunday da tahan bane ba ina ko adun sai episode mayam do loisan na ba tawna bo hona ba di mayam laigre haidi akhoi da theng na ba haitare adubu ngasai aina haijabadu jenems ta ka puraba matung da haidi student sing duna harauna yeng bodo aduga moina reality oira tholakanda emotion oiba adagi moida faw ba dialogue yora kai yor torkanda whole id auditorium do phammo thorka aido hera ai sel lebe ai leitabe ai har am ka tawge gai bagi amna kai hani thona ama leibodo aduna mayam adum heng
date 15 dagi thadol to portrait dum phasana yengbio aduga channel du su id ganan ai khak nate student mayam amagi haidi art pu pamjaba adagi mahai line da chatkadaba everything haida akogi story ne ba dream se aduna ngasai gbd production house e subscribe so dum tawbiro aduga yengba so dum yengbiro kaino adu yengbagi thauna aduna mayam na nungsibaduna khoi season 2 amok target tawdoine ba ko ahanba maktada medical profession ki taimung policy na koi pum namuk pu taram hoge maming le ba doctor mayam ama ngasi noina phami ba phampam ase masida phamaga dream to ki bu ngaktani ai kainom ta haige kaidoroge nang khangnawaga leibra yakhomba punbi hakcha thoi shida mihul toivang ipo ioi shida mihul pukning tore lupnung shida mihul Mihul the Heartbeat hariba Manipuri web series asigi makata ba saruk sing lakleba March 15 dagi amuk hana YouTube da upload tawrakpada miyamna soidana yamna pamna yengnarakani haibagi thazaba Mami Mapao gi maikai dagi thamzabaga loinana yamna mai pakpa web series soidana oigani haibagi thazabasu thamzari matang swaida yamna tenba break amatang laujage khonglayang na hanjarake Impact TV bu mityeng taduna leibiu Hey, Mahapapi! Yeah, me masak kangdam saradana. Noi ponmak ising manung sida pulap namjilura. Pulap namjiluro. Ibu yai mani da sidia. Mahabharat ki wari paringdagi miyamna audio cassette oina thoina hena tana khraba Impact Entertainment Channel na puduna lakchari. Zagat asina kunti gi matik magun khangna naba thawoina sinba oiba tai. Are iba pot hapko aiba yumugi bai kadu tajarabani na imung duna leiramba pot chai makai loina lobudi yarabani adumaku madusu nasana tawjaramde palibango Bhimna kanana sariba kuntina kanana sariba Arjun sariba sina kanaba oirigaba pumnamak mitmang da thamduna anoba mahawa makudol tamjagadabani na paijarba ching kuba mase prithima tai mai be magi thakta sai thok jage yengo nangi namang da bhagabana putigom pambi gi masakoi na leplare namit pangkok lo kunti yengo kunti soidanamak miyeng tabiu Impact Entertainment Channel da Mahabharat ki wari paring. Welcome back adom na mityeng tabiriba si Impact TV da sandok chariba Mami Mapao gi chama humfunipan suba episode ni. Break ki matung da puzarak liba Mapao asina Ministry of Information and Broadcasting amadi National Film Development Corporation gi sponsor makhada Thauna Manipur Department of Information and Public Relations Government of Manipur amadi All Manipur Film Producers Association na sinduna Northeast India Film Festival NEIFF 2026 Manipur gi ahum suba edition lakleba March kun mathoi amasung kunithoi da numit nini chupna pangthoklagani haina March 9 da DIPR gi auditorium da pangthokpa paugi mifam amada organizing committee gi chairman Y Nilachandra na phongdorakibagi Mapao asi miyam punna mityeng taminasi North
South East India Film Festival NEF 2026 Manipur ki ahom suba edition March kunmathoi amasung kunganithoi da numit nini chupna pangthoklagani hairi. Film Festival asi Ministry of Information and Broadcasting amadi National Film Development Corporation ki sponsor makada Thauna Manipur Department of Information and Public Relations Government of Manipur amadi All Manipur Film Producer Association na punna khusam naduna pangthokadavani. Film Festival asida North East Lairiba State Nipan ki competitive feature amadi non-feature film sing utkani haina festival asigi organizing committee ki chairman Y Nilachandrana phongdorakli. Festival asigi kuthangda naha oiba artist amadi filmmakers singi film utpagi tanja ama piba khakta natana film director, editor, writer, producer, cinematographer singi haithoi singthoiba sing uthok janabagi phambak amasu oigani hairakli. Loinana festival asida entry tawgadaba film sing asi mamang chahi 2025 ki January amadagina December 13 fawgi manungda CVFC na certified tawraba film oigadavani. Lamphel ki Tanthafolis Cinema da pangthokadawriba film festival asida Best Feature Film, Best Non-Feature Film, Best Director of Feature Film, Best Cinematography of Feature Film na chingba award kayasu laigani hairi. Masi Manipur ki tungi film ki marai bakki damakten hanak akoina clearance phangde na tawdaba matamda mathangda Manipur ki koi thajaba wat pagi phima ministry dagi legado aduna namfu da koi tawna ba honra phuma matamda NFDC dagi jo instruction yam kanna pipirak pa yam thun masi tawdaba yaroi mai tawai masi da thajalak pa yari ba film singsina January tarik 1 2025 tagina December tarik 13 2025 sigi manungda Central Board of Film Certification na certificate piraba aduma film adu tawjagani aduga hairiba festival asigi akoi entry fee lawjaroi free oijagani akoi gi sinigor singse festival go makari da amogana public screening ga tawroidaba tanga ba makhagi yamna message bo film chingse amu yenga phangna bi tanjasi tawropada babok sina kaya interest lawda yamna komna yengba yaba matamda utkhare utpa matamda di kom ki adadadi film do encouragement phangde ba festival do utpada Manipur da koi ki Bal International Film Festival da utkhare bumji adadadi bi hode ado andaki ni awlok suba edition film festival asi screening tawudri ba film simja akoi ki cinema bo tamai yabi ba miosina suje soidri yebi ho Aroibada puzarakliba Mapao asina lamtagi thanil numit ki numidangi matamda yausang mai thabadagi hauraga numit mangani chupna chatharakiba yausang kumhai loisinkhre kumhai asigi manung channa tampaki mafam kayada pangthokna rakhiba yausang sports mitsu loisinkibaga loinana kumhai asigi aroiba numitta mafam kayada numit yungba amadi nungthilgi matamda abir tainaba amadi ising hainaduna machugi kumhai asibu hena masak thokhanki Numidangi matamda thabal chongbagi thauramsu pangthokkibagi Mapao asi miyam punna miting taminasi. Lamtagi thanil numitta yausang mai thaduna numit mangani chupna chatharakiba yausang kumhei miyamna harau tayamna saruk yanakibaga loinana loishinkhre numit mangani chupna chatharakiba kumhei asigi manung Chennai state asigi tampaki mafam singda leiriba tongan ba club singna annual yausang sports meet sing pangthoknaki sports meet asigi manung channa tongan ba sports event amadi entertainment ki oiba event kaya amasu pangthoknaki loinana leishabi macha singna tongan ba mafam singda lambi shingda lambi thattuna sel khaibigi thabaksu chathanaki yausang kumhai asigi aroiba numita mafam kayada abir tainaba ishing hainaba lambi da thabal chongba yauna kumhai asigi harauba amadi nungaiba phongdoknaki lamtagi thanil numittagi hauraga chatharakiba yausang kumhai asigi manung channa numidangi matamda tongan ba mafam kayada thabal chongbagi thoramsu chathaki Numit mangani chupna chatharakiba yausang kumhai asina haurakliba naha kayadagi hauraga
ahal faubagi punsida yamna nungaiba ithil ama piri haibagi thazaba Mami Mapaugi maikaidagi thamjari. And that's all we have in this episode. Mathangi episode ta anauba mapau kayaga loinana amuk lakchage. Until then, keep watching Impact TV. And yes, never forget to subscribe our channel and to leave your suggestions and feedbacks in the comment box. Till then, bye-bye.